Saib na, txhua leej txhua tus kwv tij neej tsa, ib tsoom niam tsoom txiv thoob plaws qab ntuj tag nrho ua si na. Saib hais tias hnub no peb tuaj ua si ntawm lub vaj paj no ces kuv tus niam ntxawm thiab kuv tus kwv lawv kuj sib sib hlub heev na. Lawv kuj sib sib hlub ces kuv kuj yuav pab thaij me ntsis me ntsis duab coj los tso sau YouTube peb cov ib tsoom niam tsoom txiv tag nrho lub qab ntuj no kuj tau los saib tias lawv ob niam txiv no sib sib hlub ib zaug no na. Ua neej ces yuav tsum sib sib hlub ib zaug rau hauv lub qab ntuj khwb no thiaj li ntxim nyog tias yus ob leeg los ua neej, Yawm Saub pub yus los ua neej ua niam txiv ib zaug na es nyob kom plaub hau los los dawb paug zoo li cas qej thiab cas do na. Ces meb kuj tau mus kev me ntsis me ntsis thiab mas. Meb kuj tau mus kev kuv thaij meb kuv tes thiab mas. Ua li ntawd na, ua neej nyob ces kuj yuav sib sib hlub zoo li yam lawv na. Ces thiaj li muaj kaum hnub tshav ntuj los muaj ib hnub los nag los thiaj li xav ua neej sib caum mus txog hnub laus na. Ob tug no ces yog niam txiv tiag tiag li na, tsis yog nkauj nraug na. Ces meb kuj muaj dab tsi hais rau no ob tug, meb kuj hais me ntsis rau no. Li nyob zoo tias ib tse yog niam txiv tiag tiag, ib tse yog tias lam muab luag tej nkawm niam txiv coj lug ziam, ib yog niam txiv tiag tiag li hnub no. Ib tuaj sib txwv lub vaj paj no kho kho siab, saib cov me paj no tawg tshiab tshiab ib yam li kws thaum kws ib ob niam txiv nyias pib lub neej tshiab, ib yam li kws tub tsis tau xav laug thiab tseem xav hluas yam cov paj no thiab, seb zoo nkaus li kws lub neej nyiam hluas hlo tuaj thiab lub siab nyiam mob hlo zoo nkaus tias tsis xav txuj kev laug xav txuj kev hluas lawm xwb no. Cov me phooj ywg, nyob zoo cov phooj ywg. Koj kuj hais me ntsis thiab mas. Ntawm no ces kuv yog hu Hooj Thoj no. Peb nyob lub xeev hu Mus Kaj Caim no ne. Tus no yog kuv tus poj niam, nws lub npe hu tias Nuj Yaj no no. Peb puav leej nyob koom kev nyob lub xeev hu tias teb chaws Mus Kaj Caim no ne. Sawv daws ho ntsib peb foom kom sawv daws ho ntsib kev noj qab nyob zoo, ua hauj lwm los tuaj raws lub siab xav ntawd. Ntawm no yog kuv tus poj niam tias tshooj YouTube na, sawv daws tias ho pum no los ho pab txhawb nqa rau nws thiab, pab txhawb nqa rau peb ib tsoom saum qhov dlawg na cov phooj ywg na. Mej sawv daws ho soj qaab saib thiab hais tias peb twb ua cov YouTube no tab mas tsis paub ua thiab sawv daws tus twg paub lawm no los ho qhia peb sawv daws thiab peb tsuas ho caum caum nej sawv daws saib ua moog seb tso rau sawv daws tau saib ho. Mej sawv daws no los yog tus xav caum xav saib no los tsuas pab peb sawv daws txhawb nqa rau peb sawv daws pab niam tis rau kuv tus poj niam no tshooj YouTube thiab nawb. Ua li ntawd cov phooj ywg txhua leej txhua tus na, peb soj qab taug lw nkawd ob niam txiv sib sib hlub seb peb yuav mus xaus rau qhov twg na. Es ua neej nyob ces yuav tsum sib hlub thiab hais txawj hais lus txhawb dej siab zoo ib yam nkawd ces tsis ntev los twb dhau ib hnub thiab tsis ntev los twb dhau ib hmo lawm. Ua neej ces tsis ntev los twb tag ib xyoo. Ces ntshe txog hnub los los plaub hau dawb paug los tseem sib hlub na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ua neej nyob ces peb xav kom leej twg los txawj txawj sib hlub thiab txawj zoo li no na, ces thiaj li sib nkag siab. Koj hais dab tsi los kuv li noog koj hais, kuv hais dab tsi los koj thiaj li noog tau na, cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Ces peb sib caum sib caum nkawd ob niam txiv seb nkawd yuav mus xaus rau qhov chaw twg na. Ces peb kuj tuaj ua si tau ib hnub tas no peb kuj tshaib tshaib plab heev lawm thiab tab sis mas hais tias yog peb ib cov niam txiv sib sib hlub tuaj ua si lawm no ces peb kuj yuav ua si txaus siab txaus ntsws, peb thiaj li mam rov qab mus tsev na. Meb kuj zaum ib teg ntawm koj mas, zaum ib teg ntawm tus kauv koj mas. Nyob zoo, hnub no meb tuaj ua si meb pom dab tsi zoo na? Ib tuaj ua si ib pom tias muaj ib tug kauv nyob ntawm no zoo tshaj li os. Ua li ntawd los? Muaj lub vaj paj no thiab zoo nkauj kawg li os. Thiab nws muaj tej paj rooj hauv pes no, ntawm no yog qhov chaw hu tias xav Cev Kub Nyiaj no. Tuaj txuas nws yeej muaj liaj teb ntau ntau kawg li. Lub sij hawm no nplij tsam tsam pob nplij lam li siav tuaj nyob thiab. Yog tias txwv lub sij hawm tias nplij siav no mas tseem zoo thaij duab thiab zoo ua movie tshaj plaws thiab. Yog leej twg ho tau pum hab lawm no los Sawv daws tas txug lub hli cuaj peb ntawm no nplij tab tom siav na, sab tuaj thaij duab hab tuaj movie no zoo saib tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Ua li ntawd na, lawv hais ua li ces peb kuj caum lawv thiab, ces sib caum sib caum mus na. Ntawm no ces tab tom yog nkawd ob niam txiv sib sib hlub heev na. Ces peb tuaj ua si tau ib hnub tas no ces peb yuav sib caum sib caum ua li no mus ces peb kuj yuav tau mus tsev lawm na. Es mej caum caum peb thiab os. Saib nkawd ob niam txiv yuav mus xaus rau qhov twg na. Ces peb ua neej nyob ces kuj sib sib hlub sib pab sib txhawb. Ua neej ua niam txiv thiab yuav tsum txhawb dej siab dej ntsws thiaj li xav sib hlub mus txog hnub kawg. Zaum no nkawd ob niam txiv ces sib phim heev na, sib phim thiab lawv luag ntxhi tas li xwb na. Es hais tso kuv ib tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa pab caum lawv thiab na. Ob tug no ces yog kuv ob tug kwv na, pab caum caum lawv thiab pab txhawb nqa lawv tshooj YouTube thiab. Hais tias muaj qhov twg peb ua yuam kev tsis yog lawm no ces mej kuj mam mam qhia peb mam rau xyaum ua dua ntxiv mus cov phooj ywg txhua leej txhua tus es mej kuj mus me ntsis thiab mas. Mus me ntsis kuv thaij txaus kom huv tso mas. Los tes rau huv. Ces kuv kuj yuav thaij me ntsis tus dej tim hov rau peb saib rau na. Ces ntawm no yog peb tus dej xa moos na, ces ntawm no Hmoob kuj ua liaj ua teb ntau ntau heev thiab Hmoob kuj qhib tau tej cov liaj zoo zoo nkauj nyob hais tias hauv kwj ha na. Ho Hmoob qhib tau tej zig liaj no mas loj loj heev na. Hmoob kuj muab cog tau plaub hom nplej na, ces zoo nkauj tshaj na. Hnub no peb tuaj ua si ces pom toj roob hauv pes los kuj zoo nkauj heev thiab, qhov txhua qhov chaw los zoo nkauj tshaj li na. Ces mej kuj sib sib caum peb thiab os. Ntawm no ces yog ntawm lub siav tsev kub hnyiab no na, ces toj roob hauv pes los ntsuab xiab xiab zoo nkauj heev na. Nyob zoo os, koj tuaj thiab los niam hluas? Kuv lub npe ces hu Paj Tsua Muas no. Ua li ntawd. Hnub no kuv tuaj ib leeg xwb, kuv tsis muaj tus hlub ces kuv tuaj ib leeg xwb. Ces saib na, peb sib caum sib caum, cia lawv thaij tau khaub ncaws peb mam rov thaij dua mej saib na. Qhov chaw no ces zoo zoo nkauj heev ces tus hlub tus yau los tuaj tuaj thaij duab tag nrho si ntawm no na. Ces tus no tab tom yog ib tug nyab laj, tab tom yog ib tug nyab laj. Lawv nyiam nyiam cov paj sib hlub no ces lawv kuj tuaj thaij duab me ntsis me ntsis thiab. Ces hnub no koj tuaj, koj tus txiv tsis tuaj los niam hluas? Koj ib leeg tuaj xwb los? Ob peb hnub no mej ua dab tsi lawm os? Ob peb hnub no ces peb tsis ua dab tsi thiab, nyuam qhuav ntxhua liaj tas ces peb kuj nyob xwb os. Ua li ntawd los? Ces kuj nyob es thaum twg muaj dab tsi mam li rov ua ntxiv mus mas. Saib na, peb rov saib txuas ntxiv mus na, tsam no ces lawv kuj ua tau yog Hmoob tiag tiag na. Ces peb kuj yuav saib thaij me ntsis me ntsis duab no rau khaws cia lwm hnub peb tej tub tej nyuam thiab tej xeeb ntxwv txhua leej txhua tus lawv loj ces lawv kuj tau los saib hais tias thaum peb niam peb txiv ces zoo li no no na. Ces sawv daws pab caum caum kuv ob tug phooj ywg no thiab os. Hnub no ces lawv tuaj ces lawv zoo zoo siab ces lawv luag ntxhi tas li xwb na. Peb ua neej nyob ces yog hais tias sib sib hlub luag ntxhi luag ntxhi no ces ib hmos pw los twb tsis ntev, ib hnub los twb tsis ntev, twb dhau hnub dhau hli dhau xyoo tas mus li os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus es pab sib caum sib caum kuv ob tug phooj ywg no na, es muaj dab tsi los pab txhawb nqa peb thiab os. Es peb sib cog phooj ywg sib hlub sib tuav tes ua neej mus lawm yav tom ntej os. Cov me phooj ywg txhua leej txhua tus tag nrho si qab ntuj no na. Es ntawm no ces yog ib nkawd niam txiv na, ces lawv kuj tias sib hlub heev thiab lawv kuj tsis tau mus ua si, ces lawv kuj tsis tau mus ua si ntau na ces hnub no ces kuv kuj caw caw lawv tuaj peb mus ua si ces kuv kuj muab lawv thaij tau me ntsis me ntsis duab zoo li no. Ces kuv kuj tias pab lawv thaij ces yuav muab tso sau Hnub Yaj tshooj YouTube na, ces mej kuj sib caum sib caum thiab mej pab nyias txhawb nqa nyias tshooj YouTube thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus na. Lawv sib sib hlub sib phim heev, lawv yog ib co tuab neeg nyob toj siab, siab zoo zoo heev li na. Lawv tsis yog cov tuab neeg nyob tiaj nrag, lawv yog Hmoob toj siab na. Ces peb txhua leej txhua tus los yog Hmoob toj siab ces peb tseem yuav ua raws li peb txoj kev cai Hmoob toj siab. Peb tseem yog ib co tuab neeg npaj npaj noj xwb na, peb kuj tsis tshua txawj hais ntau, peb hais qhov twg tsis tshua yog los mej zam txim peb thiab os cov me phooj ywg txhua leej txhua tus es mej kuj mus me ntsis tom cov paj thiab na. Ces sab li ntawd ces kuj sib caum sib caum kuv ob tug phooj ywg nuav. Ces peb tuaj ua si ib hnub tas no ces tsis muaj dab tsi coj los ua kev sib hlub ces kuj yuav tuaj muab lub vaj paj no coj los ua kev sib hlub me ntsis na. Ces mej tsis txhob xav li cas na, ua neej nyob ces ntshaw ntshaw txoj kev sib hlub heev na. Ces ntshai tias nyob tsam yus tsis muaj tus hlub thiab tsis muaj txoj kev sib hlub los txhawb dej siab dej ntsws rau yus ces kuj ntshaw ntshaw kev sib hlub ces hnub no tuaj txog ntawm lawv vaj paj no ces peb kuj yuav tau muab lawv vaj paj no coj los qev ua peb lub chaw sib hlub thiab peb txoj kev sib hlub na. Es pab txhawb nqa kuv ob tug niam ntxawm no thiab na. Es sib caum sib caum los txog txij no lawm ces peb yuav sib ncaim mus lawm os. Es mej pab txhawb nqa peb thiab foom kom mej sawv daws noj qab nyob zoo. Mej mus ua liaj ua teb los kom tau ntau, khwv nyiaj khwv kub los kom tau ntau. Mej mus khwv txiaj khwv dab tsi los tau tag nrho raws li mej lub siab nyiam siab ntshaw na. Es thov kom hmo no mej pw ib hmos npau suav pom mej tus hlub tas li xwb na. Ua tsaug mej txhua leej txhua tus. Hlub los hlub los li no, kuv ev koj ib zaug seb lub ntuj yuav tshav los lub ntuj yuav lug nag. Mas mas moo, mas moo, mas mas moo es kuv mas mas kuaj hab li zoo nkauj xob mus tsis tsev. Yuav cab pem thiab mas. Saib na, ob niam txiv no ces qhov no mej kuj cav mej xwb, kuv tsis pab mej cav thiab. Sib saib tuaj mas. Kuv nim yuav thauj luag luag li, kuv ib tug txog lawm kuv muab ib tab ntawm na. Txog txug koj thiab txug. Ces kuv ua ntej, mas mas mus ho neb xauj ces ha. Luag peb ko. Saib na, hnub peb cov niam txiv tuaj ua si zaug ces peb kuj sib sib hlub ces peb kuj yuav tau thaij me ntsis me ntsis duab zoo li no rau kwv tij neej tsa tau saib na. Ces yog cia tias yog leej twg sib sib hlub no ces kuj yuav ua li yam peb cov no na. Ua li hmoov zoo zoo os. Li no na, ua no ces thiaj li yog niam txiv nkauj nraug sib hlub ib teg tiag, yuav saub pub loo tiag na. Ho kuj yog ua no ces li yog ob niam txiv sib hlub heev na. Pab caum peb cov niam txiv thiab os. Ua neej nyob ces yog yuav saub pub los yog yus tus tiag tiag no ces yus kuj hlub hlub heev na. Kuj ua li cas los yus txaus siab tag nrho ua si na. Ho hais tias tsis yog yus tus no ces yus kuj tsis muaj siab li ntau hab na. Ces pab ces cov peb cov niam txiv hnub no peb tuaj txog ntawm lub paj sib hlub no ces cov paj sib hlub ces peb kuj zoo siab tshaj lawm. Li no na, es peb kuj saib li no. Yog los Tshuav npaj ib hab.